Sigi moroksinane marong di yam longe aduga karam kanda pandoino khangdi bazar di pandana yondana bu loisale karam kan pandoino khangdi wangbadi amtoiba khuwang ama tawre haba karam kan pandoino khangde kamai tawjano khangdi mayam morokse ai yendemse nong khara chubadagi maka amani longba hore dasu longba hore napakpi amani honjanbani napakpi mara yauba hore da mayang ton amani amung chongkhale maru khara honjanbane dasu yendemse maka amani lae ai juba kusum sisu yam phagale to sidasu morong phajana longa gani haurise wangbasu amtoiba ado kan pandoino khangde yam wange to kan pandoino di khangde bazar di pan ba loinare yon ba loinare singlang dre sisu marak sida hauri